It is such a pleasure to be un back. gran placer. I came with the team last year, Es un gran placer estar aquí con ustedes. Y yo he venido con un equipo el año pasado. and I got to meet many of you then. Y tuve la oportunidad de conocer a muchos de ustedes en octubre. We spent just a little bit of time in Lima. Solo pasamos un poco de tiempo aquí en Lima. We spent most of our time in Pocopa. Pasamos la mayoría de nuestro tiempo en Pucallpa. It was my first time to Peru, Fue mi primera vez en el Perú. and I fell in love. Y yo me quedé enamorada. I fell in love with your food. Me quedé enamorada con la comida. My favorite food was chicharrón de mariscos. Chicharrón de marisco, su plato favorito del año pasado. Delicioso. And I love your chicken. Y amo el pollo que ustedes hacen acá también. I don't know what seasoning you use, Yo no sé qué sazonamiento usan, but somebody must make a grocery run to heaven pero alguien ha ido al cielo para hacer algunas compras ahí, creo. because every piece I ate was divine. Porque cada mordida era divina. I also fell in love with the people. También me quedé enamorada con la gente. Hablo español un poquito, but when I could not communicate with language, Pero cuando no podía comunicar con el lenguaje, el idioma, you connected with me with a smile. ustedes conectaron conmigo con tu sonrisa. And a smile says, you are welcome. Y una sonrisa dice, estás bienvenida aquí. A smile says, I see you. Una sonrisa dice, yo te veo. It is so amazing and powerful Es tan asombroso y poderoso a la misma vez. how well you can communicate Cuán bueno puedes comunicar when you don't have the words, cuando no tienes las palabras, but you have the love pero tienes el amor and the hugs. y los abrazos. Peruvians give some of the most amazing hugs. Los peruanos dan algunos de los mejores abrazos que hay. And I also fell in love Y también me quedé enamorada with the people at Hearts in Action. con las personas en corazones de acción. Woo! See! You are truly amazing people Son gente de verdad asombrosos. who give of yourself to others Que dan a ti mismo a otros and expect nothing in return. y no esperan nada a retorno. When I left Peru, Cuando yo me fui de Perú, I know that I had met family. yo sabía que había conocido mi familia. And family has always been important to me, Y familia siempre ha sido muy importante para mí, but especially now. pero especialmente ahora. In 2014, my mother passed. En el 2014 falleció mi mamá And last year, y el año pasado my father passed. falleció mi papá. My parents, they were my safe place. Mis papás, ellos eran mi lugar seguro. They were not perfect people, No era gente perfecta, but they were perfect for me. pero fue perfecto para mí. Perfectos para mí. I have traveled the world, He viajado a muchas partes del mundo, but I always knew where home was. pero siempre sabía dónde estaba mi hogar, mi casa. My parents, they knew me inside and out. Mis papás me conocieron adentro y afuera. The good, Lo bueno, the bad, lo malo the ugly. y lo feo. But they were always there for me. Pero siempre están presentes para mí. When I was a child, I ran track. Cuando yo era un niño, yo corrí, I say track, en atletismo. Atletismo. ¿Me entiendes? No,
I was horrible. ¿Ah? I was horrible. Yo fui horrible. I was always the very last person Yo siempre fui la última persona to cross the finish line. de terminar la carrera. And yet, every time I ran towards that line, Y cada vez que yo corría hacia este final, Mama and Daddy were at the finish line. mi mamá y mi papá estaban ahí al final. And in life, I always knew Y en la vida yo siempre sabía, if I stayed in the race, si me mantengo en la carrera, Mama and Daddy would be at the finish line. mi mamá y papá van a estar ahí al final. And times when it was a bit hard to run, Y en tiempos donde era un poco difícil a correr, they were there to cheer me on. ellos estaban ahí animándome. My parents were my world. Mi papá era mi mundo. And yet, Y a pesar de eso, there is someone whose love of me, hay alguien que, ¿cómo se llama? whose love of me Que me ama tanto, is greater than my parents. es aún mayor del amor de mis papás. I can no longer go home Ya no puedo ir a casa and have my daddy greet me with kisses, y tener mi papá darme la bienvenida con besos. or have my mom to just wrap me in her arms. O tener mi mamá que solo me envuelve en sus brazos. But there is one who will always welcome me. Pero hay alguien que siempre te va a dar la bienvenida. I don't have the privilege of knowing your story. Yo no tengo el privilegio de conocer tu historia. I don't know what family means to you. Yo no sé qué significa familia para ustedes. I don't know what place makes you feel like home. Yo no sé qué lugar te hace sentir como tu casa, como tu hogar. Yet there is something that I know Pero hay algo que sí sé about every single person here. acerca de cada uno de ustedes que están aquí. You are a part of a great love story. Ustedes son parte de una gran historia de amor. Not only do you have someone who desires to cheer you on, No solamente tienes alguien que su deseo es animarte, not only do you have someone who will always be at the finish line, no solo tienes alguien que siempre va a estar ahí al final de la carrera esperándote, but you have someone who will defend you, pero tienes alguien que te va a defenderte, who will fight for you. que va a pelear por ti. You don't have to be perfect No tienes que ser perfecto to be accepted and welcomed. por ser aceptado y bienvenida. You can come exactly as you are Puedes venir tal como eres and walk away a better version. y puedes yourself. salir una mejor versión de cuando has venido. Let me show you Déjame mostrar. God's love for you. Déjame mostrarte el amor de Dios para ti. Ya me olvidó. I'm going to read Zechariah. Okay. And then you can read, okay? Zechariah chapter 3, verses 1 through 4. Then he showed me Joshua, the high priest, standing before the angel of the Lord, and Satan standing at his right side to accuse him. The Lord said to Satan, "The Lord rebuke you, Satan. The Lord who has chosen Jerusalem rebuke you. Is not this man a burning stick snatched from the fire?" Now, Joshua was dressed in filthy clothes as he stood before the angel. The angel said to those who were standing before him, "Take off his filthy clothes." Then he said to Joshua, "See, I have taken away your sin, and I will put fine
garments on you. Zacarías 3, en el verso 1 dice, entonces el ángel me mostró a Yeshua, el sumo sacerdote que estaba de pie ante el ángel del Señor. Y el acusador, Satanás, estaba ahí a la derecha del ángel y presentaba acusaciones contra Yeshua. Entonces el Señor le dijo a Satanás, yo, el Señor, rechazo tus acusaciones, Satanás. Así es, el Señor que eligió a Jerusalén te reprende. Este hombre es como un tizón en llamas que ha sido arrebatado del fuego. La ropa de Yeshua estaba sucia cuando estuvo de pie ante el ángel. Entonces el ángel dijo a los otros que estaban ahí, quítenle esa ropa sucia. Luego se volvió hacia Yeshua y le dijo, ya ves, he quitado tus pecados y ahora te voy a dar esta ropa nueva y fina. This is such a beautiful love story. Esa es una hermosa historia de amor. None of us are perfect. Ninguno de nosotros somos perfectos. It's bad enough when we know our mistakes. Cuando ya sabemos nuestros errores, But to have someone standing there accusing you? no, es mal cuando ya sabemos nuestros errores. Cuán peor es cuando hay alguien ahí que te está acusando también de tus errores. Can you imagine on your worst day, Puedes imaginar en el peor día de tu vida, someone sets out simply to humiliate you? hay alguien ahí y su única intención es humillarte. But then your great defender steps up. Pero ahí viene tu gran defensor. And just as God defended Joshua in Zechariah, Y justo como Dios defendió a Yeshua aquí en el libro de Zacarías, he defends us. Él defiende a nosotros. See, repeat after me. Repítelo después de mí. The Lord rebuke you, Satan. The Lord rebuke you, Satan. El Señor te rechaza, Satanás. Say it again. The Lord rebuke you, Satan. El Señor te rechaza, Satanás. One more time, and say it this time like you mean it. Uno vez más. Dile con un poco más, ya se murió este también. Los demonios a los micrófonos están muriendo. Dile una vez más y dile con mucha pasión, como ya lo crees. Say it again. Sí. Say it again. Say it again. The Lord rebuke you, Satan. El Señor te rechaza, Satanás. So how and why Entonces, ¿cómo y por qué? does God tell us to take off our filthy clothes? Dios nos dice a quitar esa ropa sucia. Take away our sin and wrongdoing. Quita nuestro pecado y nuestros errores. And dress us in fine clothing. Y nos viste de ropa fina. This is the story of a beautiful love story. Esa es una historia de una hermosa historia de amor. God is not a man that he should lie, Dios no es un hombre y Él no puede mentir. and he said that when we sin, Y Él dijo de cuando nosotros pecamos, there is a price to pay. hay un precio que hay que pagar. But there is someone who has already paid the price. Pero hay alguien que ya pagó el precio. And so because of the love
of a life given. Entonces, por el amor de una vida ya entregada, We stand with filthy clothes, nos paramos con ropa sucia, but our defender says, pero nuestro defensor dice, the price is already paid. el precio ya está pagado. And he dresses us in his glory. Y Él nos viste de su gloria. Here is the extent of his love for us. Aquí es el gratitud, ¿no?, de su amor para nosotros. When Jesus physically left the earth, Cuando Jesús físicamente se fue de la tierra, he left us a friend. Él nos dejó A friend. un amigo. And every place we go, Y cada lugar donde vamos, every race we run, cada carrera que corremos, our friend is not just at the finish line, nuestro amigo no solamente está ahí al final, but he runs with us. pero Él corre con nosotros. And his promise is Y su promesa es esta, that he would never leave nor forsake que Él us. nunca nos va a dejar y nunca nos va a abandonar. And here's the beautiful thing. Y eso es algo hermoso. When we have to make decisions, Cuando tenemos que tomar decisiones, when we have to make choices, cuando tenemos que escoger cosas, and we're looking for a safe place, y estamos buscando un lugar seguro. we're looking for a place we can call home. Estamos buscando un lugar donde podemos decir, eso es mi hogar. Holy Spirit knows everything. Espíritu Santo ya sabe todo. Not only about each of us, No solamente hacer cosas acerca de cada uno de nosotros, but he knows which way we should go. pero Él sabe qué camino debemos tomar. And he is our friend. Y Él es nuestro amigo. And we can talk to him, Y podemos hablar con Él. just like friends we have. Igual como amigos que tenemos. And so I want to invite you Entonces yo quiero invitarles esta noche to pause, de tomar una pausa, to close your eyes, a cerrar tus ojos and to ask Holy Spirit y pide al Espíritu Santo. to speak to your heart. Pide que Él hable a tu corazón.